jogu iha tasa referendum 30 de Agostu, ekipa GSP FC konsege rekolla pontus barak liu kompara ho ekipa Tais Market ho skor 7 a 4. Jogu referendum 30 de Agostu Cup ne'e rasik hala'o iha salaun futsal Bebora Dili, segunda-feira, loron 4 fulan Setembru tinan 2023. No iha jogu ne'e, la'o to'o minutu 5 de'it, jogadór ho númeru kamizola 17 husi ekipa GSP FC marka golu ba dahuluk, hodi halo rame liután jogu refere. No to'o jogu remata, ekipa Tais Market rekolla pontus haat, no ekipa seluk iha pontus tolu. Reportajen Novai Magno, Senhorina Pereira, Sandro Barros, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.